Vinaka, sa tu mai qo ina rara ni waqavuka e Waiqele, Labasa. Da vakavinavinaka mai veikidavaki tu qo na talatala qase Labasa. O talatala qase Takayawa. Ena vuku ni lakolako gole tiko mai qo ena vuku ni veivakalotutaki lai qaravi tiko mai Wailevu. Talatala qase, vavei na nanamaki kei na vakavakarau e yaco tiko na vualiku ena vuku ni veivakalotutaki na yaco tiko na yakavi edaidai? Vinaka Jokatama, na vakavakarau sa daumaka sara tu ga. Dua na ka na nodra taleitaka tiko mada ga na lewe ni vanua vaka kina na lewe ni soqosoqo lotu. Baleta sa dede keimami qai mai rogoca tale a vakauasivi ni ra gole tu mai na turaga na qase levu. Sa totoka sara ga vei keimami na ra taleitaka sara tu ga. A yalo sara tu ga ni nanamaki na gauna oqo, Jokatama. Da marau oqo ni lai qaravi tiko yani e dua na koro. Era tiko wavoki tiko ira na lewe ni veikoro, so na veitikotiko vagalala. Vavei o ira oqo ena nodra na yaco tiko yani na vanua ni lotu ena yakavi edaidai kei na veisiga veitaravi sa tiko vata? Na koro kedatou lai veiqaravi kina oqo i Nakasa, o turaga ni yavusa ko e talatala tale tiko ga ena loma ni soqosoqo lotu. Na nodratou network ina veikorokoro veitaravi sa ra nanamaki sara tu ga. Vakauasivi na talanoa sese na lako curuma. Kena ikarua, na nona na lai sikovi tale ga turaga na Wailevu, sa turaga na Tui Wailevu. Sa ka levu na marau sa tu qo, Jokatama. Vinaka vakalevu. De dua era na calata beka na nomuni veisureti o ira ena bogi nikua ena vuku ni veisiga veitaravi tu qo e matadaru, rawa mada ga ni dua na nomuni veivakadei kei na veisureti vei ira na wekada. Vinaka, au sa veisureti tu ga vei keda na tiko ena yasayasa vakaWailevu, Naibalebale, mai Levuka, vanua ko Savusavu raraba, me tekivu sara mai Tunuloa, lako sobu mai loma ni Toba. Au sa sureti kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga ko Jisu, sega ni vakuwai kina e Labasa, i Vanua Levu taucoko, Macuata vata kei Bua, Cakaudrove. Au sa sureta na nomuni bula ena tolu na bogi ni veivakalotutaki mai Nakasa, tekivu sara tu ga nikua.